A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo aengx oix gorngv borqv jienv dongh waac jiex daaih mbuo gorngv wuov nzunc waac orqc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux nyei ndau waac Mose caux Tin-Hungh. Mbuo gorngv daux zueiv daux nzuih yaac zeiz orqc. Tin-Hungh heuc ninh mingh, ninh gamh nziex, ninh gorngv naaiv gorngv wuov. Gorngv ninh maiv haih gorngv waac, ninh gorngv waac mv mbiaangc. Ninh gorngv waac donx, ninh gorngv waac a'lanh, ninh gorngv waac ngamc ngamc ngutc ngutv nyei. Hnangv deix nor gorngv yaac baac gorngv mingh gorngv daaih, ninh gorngv mbuox Ziouv, Ziouv aah! Paaiv ganh dauh mingh maah! Naaiv se Mose caux Ziouv gorngv waac nyei jauv. Aav dangh mbuo manc-manc aengx gorngv borqv taux naaiv orqc. Jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh maaih joux waac nor gorngv, gorngv nzaaux hmien waac. Nzaaux hmien se nzaaux liuz nzengc, nzaaux liuz nzueic, nzaaux liuz mv maaih ga'naaiv la'hlopv guoqv zuqc mienh mangc njang nyei, nzueic nyei. Da'faanh mienh gorngv nzaaux hmien waac bun cing gorngv ninh mbuo nyei hnyouv maiv oix, ninh mbuo nyei hnyouv maiv eix. Mv baac ninh mbuo gorngv waac gorngv duqv kuh muangx nyei, gorngv duqv nzueic nyei, benx nzaaux hmien waac. Nzaaux hmien nyei waac naaic mbuo zuqc gorngv daaih yaauc nyei, gorngv daaih haaix jangx mbuo oix nyei, mv baac zoux maiv duqv, fai mbuo zoux longx nyei mv baac ninh hnangv nor cuotv daaih. Mv oix bun mienh mangc mbuo mv benx, mv oix bun mienh gorngv doqc mbuo, mbuo ziouc lorz waac nzueic nyei daaih gorngv, mbuo gorngv nzaaux hmien waac orqc. Naaiv se benx mbuo mienh nyei waac-beiv, beiv taux nzaaux hmien nyei jauv. Mv baac gengh zien se benx waac dongh waac tengx mbuo beu mbuo ganh, zorng mbuo ganh nzueic daaih wuov nyungc wuov. Naaiv se nzaaux hmien nyei waac. Mienh muoz-doic, meih mbuo se gorngv haaix dauh maaih gorngv waac nyei ga'naaiv, meih mbuo haih koi mbuo mienh nyei waac. Yiem gu'nyuoz maaih mienh nyei waac. Mbuo koi YouTube mingh gu'nyuoz yaac maaih mbuo mienh nyei waac. Se gorngv mbuo mbienc longc haaix nyungc ga'naaiv muangx, mbuo gunv longc wuov nyungc ga'naaiv muangx duqv nyei oc. Naaiv se gorngv se mbungh nziex. Maaih deix mienh ninh mbuo maaih jienv gorngv waac ga'naaiv mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv longc aqv. Muangx CNG nor, se gorngv beiv hnangv ih hnoi yie mv duqv muangx, yie piatv liuz yie yaac mv haih daux nqaah mingh muangx. Mv baac se gorngv mbuo muangx ndau waac longc gorngv waac nyei ga'naaiv muangx nor, ih hnoi yie piatv liuz yie mv duqv muangx mv baac njang hnoi fai hitv deix yie duqv kungx yie manc-manc koi muangx yaac muangx duqv nyei. Yaac mv maaih nziaaux buonc zoux bun qiex, mv nqaengc wuov nyungc se mv maaih. Muangx se nqaengc nyei yaac muangx duqv gauh bieqc hnyouv gauh mengh baeqc. Naaiv gorngv taux longc gorngv waac nyei ga'naaiv muangx mbuo mienh nyei waac orqc. Aav dangh mbuo lomh nzoih dingh juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Laengz zingh Tin-Hungh fungx ninh nyei Dorn njiec daaih, zuov mbuo nzuonx daaih duqv longx gauh niaa ih zanc. Ziouv ganh muoz-doic, mbuo gorngv taux Ziouv bun Mose nzuonx wuov ninh nyei loz-deic-bung, se nzuonx I^yipv Deic-Bung mingh dorh ninh nyei juangc fingx nyei mienh, se Yiutai Mienh, dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung. Ziouv caux Mose gorngv waac lauh nyei. Mose maaih haaix nyungc yaac naaic Ziouv, Ziouv yaac gorngv mbuox ninh. Mv baac Mose za'gengh daamv faix nyei, ninh maiv laengz, heuc Ziouv paaiv ganh dauh mingh. Mv baac Ziouv gorngv, Yie zeix nzuih daaih, yie zeix m'normh daaih, yie zeix m'zing daaih. Heuc Mose, Meih gunv mingh aqv. Yie ganh oix tengx meih gorngv. Horpc zuqc hnangv haaix nor gorngv, yie oix njaaux meih. Ziouv laengz ziangx waac, mv baac Mose gamh nziex nyei. Zoux gau Ziouv gorngv mbuox ninh, Hnangv naaic meih mingh lorz meih nyei gox maah! Meih nyei gox Aalon maiv ni, ninh haih gorngv waac nyei ni. Dangh ninh haih div meih gorngv nzunc yietc zungv dongh wuov horpc zuqc gorngv nyei waac. Mose za'gengh oix zuqc mingh lorz ninh nyei gox Aalon. Mingh nyei ziangh hoc Ziouv gorngv mbuox ninh, Oix zuqc dorh jienv meih nyei buoz nanv jienv naaiv diuh biaav-mbiaac mingh, dorh mingh zoux hnyungv ga'naaiv, dorh mingh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ziouv mv zeiz gorngv heuc meih, O, meih zuqc daaih sienx yie oc. Meih bieqc daaih sienx liuz yie nor, meih zuqc guangc nzengc, meih maaih haaix nyungc meih guangc nzengc, mv zeiz. Nyungc baav mbuo caeqv taux cuotv gorngv naaiv benx loz-sienx fim nyei jauv fai benx ndau mbuo maaih nyei loz-ga'naaiv. Nyungc baav loz-ga'naaiv dorh daaih zoux Ziouv nyei gong duqv nyei. Mbuo longc fu-sux Ziouv, mbuo mv zuqc guangc. Da'faanh mv zeiz dorh daaih zoux loz-hnoi nyei jauv-louc, loz-hnoi nyei sienx fim nyei ga'naaiv. Hnangv naaic, ih hnoi mingh taux waac Cuotv I^yipv Sou da'feix zaang 18 yiemc jiez gorn mingh oc, gorngv taux Mose dorh nqaang nzuonx mingh I^yipv Deic-Bung nyei jauv-louc. Mose caux Ziouv gorngv liuz, hnangv haaix Ziouv yaac mv bungx ninh, hnangv haaix Ziouv yaac paaiv ninh nzuonx mingh dorh Yiutai Mienh. Ninh ziouc mingh mbuox ninh ong-daa gorngv, Tov bun yie nzuonx I^yipv Deic-Bung mangc gaax yie nyei muoz-doic corc yiem nyei fai. Ninh nyei ong-daa mbuox ninh gorngv, Gunv baengh orn nyei nzuonx aqv oc. Mose corc yiem jienv Min^ndien Deic-Bung wuov zanc, Ziouv aengx mbuox ninh, Meih gunv nzuonx I^yipv Deic-Bung aqv. Oix daix meih wuov deix mienh yietc zungv daic nzengc mi'aqv. Naaiv Ziouv gorngv mbuox Mose. Mose ziouc dongz sin nzuonx biauv. Ninh bun ninh nyei auv caux i dauh dorn geh jienv lorh cuotv jauv nzuonx I^yipv Deic-Bung. Mose nanv jienv Ziouv mbuox ninh dorh wuov diuh biaav-mbiaac mingh. Ninh ziouc cuotv jauv nzuonx I^yipv Deic-Bung. Ziouv aengx gorngv mbuox ninh gorngv, Se gorngv meih nzuonx taux I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, meih oix zuqc dorng jienv Faalo Hungh zoux dongh yie bun meih maaih qaqv zoux wuov deix nyungc-nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac yie oix bun Faalo nyei hnyouv ngaengc, ninh ziouc maiv kangv bungx I^saa^laa^en Mienh cuotv. Meih oix zuqc gorngv mbuox Faalo, Naaiv se Ziouv ganh gorngv, I^saa^laa^en se yie nyei dorn-hlo. Oix cuotv jauv nyei ziangh hoc Ziouv aengx gorngv mbuox ninh, oix zuqc mingh taux Faalo nyei nza'hmien zoux mbuoqc horngh nyei sic, dongh wuov yie heuc meih zoux. Dongh haaix? Dongh wuov longc biaav-mbiaac zoi njiec ndau, biaav-mbiaac tiuv benx naang. Dongh wuov longc meih nyei buoz lom bieqc lui-weih gu'nyuoz, aengx hluotv cuotv daaih ziouc benx gomh huv baengc mi'aqv wuov. Meih oix zuqc zoux mv deix mbuoqc horngh nyei sic, bun ninh hiuv duqv gorngv wuov dauh Tin-Hungh dongh wuov gunv jienv maanc muotc wuov dauh Tin-Hungh heuc yie daaih. Dongh wuov dauh Tin-Hungh se gauh henv gauh hlo jiex, zoux yietc zungv maanc muotc nyei Ziouv, yaac benx zien Ziouv wuov dauh Ziouv paaiv yie daaih. Meih oix zuqc mingh hnangv nor gorngv. Liuz ih zanc aengx jaa yietc nyungc se mbuox Mose, Meih nzuonx mingh mbuox Faalo Hungh oc. Ziouv gorngv, I^saa^laa^en Mienh se yie nyei dorn-hlo. Mbuo hietv gorngv taux dorn-hlo bun cing gorngv longc jienv nyei, benx mbuo hnamv haic nyei fu'jueiv. Ziouv se daaih beiv gorngv, Naaiv se yie nyei dorn-hlo. Yie mbuox meih bun yie nyei dorn-hlo mingh zaangc yie. Meih maiv kangv bun ninh mbuo mingh nor, yie oix daix meih nyei dorn-hlo. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Ziouv gorngv mbuox Mose, Meih oix zuqc mingh hnangv nor mbuox naaic dauh hungh diex oc. Meih oix zuqc mingh mbuox ndau wuov, wuov dauh Faalo Hungh. Mienh muoz-doic, yie gorngv taux Faalo Hungh nziex maaih deix mienh mv bieqc hnyouv. Naaic ba'hnoi zinh ndaangc wuov dauh yaac gorngv Faalo Hungh yaac hnamv Yosepv nyei, Yosepv mbuo nyei seix zeiv mienh jiex nzengc daic nzengc, maaih siang-hungh daaih yaac Faalo Hungh. Ih zanc Tin-Hungh aengx gorngv dongh wuov oix zorqv Mose nyei maengc wuov deix mienh daic nzengc mi'aqv, Faalo yaac maiv yiem aqv. Ih zanc aengx gorngv mingh buangh Faalo. I^yipv Mienh nyei hungh mv gunv haaix dauh nyei mbuox heuc haaix nyungc yaac baac, mv norm mbuox se benx yietc norm hungh diex nyei mbuox. Haaix dauh faaux daaih zoux hungh, ninh mbuo daaih heuc Faalo Hungh. Orqc, naaiv se benx I^yipv Mienh nyei hungh, ninh mbuo daaih hnangv nor heuc. Hnangv naaic Ziouv gorngv, I^saa^laa^en benx yie nyei dorn-hlo. Bun cing gorngv naaiv se maiv zeiz gorngv a'nziaauc, mv zeiz la'guaih jiuv a'nziaauc nyei waac oc. Naaiv se jienv nyei waac wuov nyungc wuov. Aav dangh mbuo lomh nzoih dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh lorz jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc siec dor-ziec Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox dor-ziec Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo, mbuo cingx daaih oix zuqc dor-ziec Tin-Hungh. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh lorz jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc siec dor-ziec Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox dor-ziec Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo, mbuo cingx daaih oix zuqc dor-ziec Tin-Hungh. Mbuo cingx daaih oix zuqc dor-ziec Tin-Hungh. Mbuo cingx daaih oix zuqc dor-ziec Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux Ziouv gorngv I^saa^laa^en Bienx yie nyei dorn-hlo. Yiutai Mienh nyei leiz, ninh mbuo taaih ginx zoux dorn-hlo wuov norm leiz. Dorn-hlo nyei leiz hlo nyei. Dorn-hlo maaih leiz duqv jaa-dingh jaa-ndiev i gouv. Da'faanh domh mienh maaih haaix nyungc ga'naaiv gorn-ndoqv wuonv, domh mienh maaih haaix nyungc oix paaiv njiec fu'jueiv, dorn-hlo oix zuqc duqv i gouv. Ninh mbuo funx dorn-hlo se zoux da'yietv wuov dauh, zoux yiem ndaangc jiex wuov dauh, zoux domh gorx. Hnangv naaic ninh maaih leiz duqv sung gouv. Dorn-hlo, mbuo ganh hnamv taux dongh mbuo maaih gu'nguaaz nyei ziangh hoc orqc. Mbuo zoux diex maac nyei mienh, zoux ong-gux nyei mienh mbuo hiuv nyei. Mbuo kuv jangx maaih dauh dauh gu'nguaaz naaic, mbuo hnamv, mbuo za'gengh hnamv haic. Ziangh haaix hanx gu'nguaaz, ziangh haaix maaih faaux sin, maaih daaih nqa'haav gu'nguaaz haih dongz hnangv haaix nor dongz, mbuo ngorc haaix nyungc, mbuo oix nyanc haaix nyungc, maiv oix nyanc haaix nyungc, mbuo jangx duqv nzengc. Dangh mbuo yietv duqv gu'nguaaz daaih, gu'nguaaz haih nduov mienh, gu'nguaaz haih heuc die, haih heuc maa, gu'nguaaz haih jatv, gu'nguaaz haih mbienv nqopv, gu'nguaaz haih nyorng, haih hoqc souv, hoqc yangh jauv. Ziex nyungc mbuo samx nzengc, mbuo hnamv haic. Mbuo maaih nyei haaix nyungc yaac baac mbuo ndui njiec mbuo nyei dorn-hlo wuov dauh. Haaix dauh cuotv seix ndaangc, haaix dauh benx dauh dauh gu'nguaaz guaax fun nor, ong-gux yaac za'gengh lengc jeiv nyei hnamv haic ninh. Domh mienh yaac za'gengh longc nzengc qaqv piun naaic dauh dorn-hlo. Hnangv naaic Ziouv gorngv, I^saa^laa^en benx yie nyei dorn-hlo. Meih oix zuqc bungx yie nyei dorn-hlo mingh zaangc yie. Meih maiv kangv bun ninh mbuo mingh nor, yie yaac oix daix meih nyei dorn-hlo. Naaiv Ziouv gorngv za'gengh hniev nyei orqc. Meih mv bungx yie nyei dorn-hlo cuotv nor, meih nyei dorn-hlo mv baac mv duqv yiem aqv, mv duqv njien-youh nyei maaih maengc ziangh. Ziouv gorngv ziangx deix waac paaiv ziangx nzengc, Mose ziouc mingh orqc, cuotv jauv mingh dorh jienv ninh auv-jueiv cuotv jauv nzuonx I^yipv Deic-Bung, yaac mingh lorz Aalon. Aalon yaac a'hneiv nyei caux jienv ninh Mose caux Aalon ziouc heuc I^saa^laa^en nyei zuangx mienh gox mienh gapv zunv. Aalon ziouc ziang Ziouv mbuox Mose nyei yietc zungv waac mbuox mienh. Ninh mbuo dorng jienv baeqc fingx zoux nzengc wuov deix mbuoqc horngh haic nyei ziangh hoc, baeqc fingx ziouc sienx ninh mbuo haih gorngv Ziouv daaih lorz ninh mbuo. I^saa^laa^en Mienh yaac buatc ninh mbuo zuqc mienh hoic duqv kouv jiex ndaangc. Ninh mbuo ziouc ndoqv njiec baaix Ziouv. Aalon caux Mose mingh taux I^yipv Deic-Bung. Ziouv hnangv haaix nor mbuox Mose, Mose mbuox ninh nyei gorx, ninh nyei gorx mbuo ziouc aengx tengx jienv gorngv mbuox deix yietc zungv I^saa^laa^en nyei mienh gox mienh, gorngv Ziouv oix daaih njoux ninh mbuo. Ziouv oix bungx ninh mbuo cuotv, maiv bun ninh mbuo yiem naaiv zoux nouh, mv bun ninh mbuo zuqc hoic aqv. Mienh gox mienh muangx haiz naaiv deix waac za'gengh a'hneiv haic, liemh zeih ziouc ndoqv njiec baaix Ziouv. Naaiv se ninh mbuo a'hneiv haic nyei. Mienh muoz-doic aac, meih mbuo sienx meih mbuo nyei loz-zienh daaih lauh, mbuo zaangc daaih lauh, mbuo fiqv daaih lauh, mbuo hnamv mangc gaax mbuo zaangc se njien-youh jienv zaangc, duqv bungx nqoi daaih cangx jienv heix zaangc ninh fai mbuo kouv gorngv ga'nyiec nyei zungv gorngv mv duqv, ndoqv jienv nqorngv diev taux ih zanc. Se gorngv ih zanc maaih kuv fienx daaih taux gorngv mbuox meih mbuo, mbuo mv zuqc zaangc naaiv dauh, maaih dauh daaih njoux meih mbuo cuotv ninh nyei buoz-ndiev, mbuo haiz hnangv nor, mbuo a'hneiv nyei sienx fai? Maaih deix mienh mbuo gorngv taux ninh mbuo maiv oix muangx. Maaih deix mienh haiz ninh mbuo haih gorngv doqc mbuo, haih jatv mbuo sienx nyei jauv. Ninh mbuo zaangc daaih nyei jauv, ninh mbuo haih zaangc daaih lauh, ziex doic mienh aqv. Ih zanc ninh gorngv maaih dauh Ziouv daaih taux haih bungx nqoi mbuo, maiv zuqc zoux ninh nyei nouh, maiv zuqc zoux loz-zienh nyei nouh, ninh mbuo oix muangx nyei fai? Mv deix mienh gox mienh, Yiutai Mienh naaic ninh mbuo maaih haaix dauh hnyangx-jeiv gox deix ninh mbuo funx gorngv naaiv benx mienh gox mienh nyei guanh. Maaih haaix nyungc ninh mbuo zuqc dorh mv deix zoux bieiv zeiv nyei mienh benx mienh gox mienh. Maaih haaix nyungc waac ninh mbuo oix gorngv zuqc paaiv njiec mv deix mienh gox mienh. Mienh gox mienh se daaih mingh douc bun yietc zungv nyei baeqc fingx, douc bun ninh mbuo nyei hmuangv doic yietc zungv duqv haiz. Mienh muoz-doic aac, meih ganh hnamv daaih. Se gorngv meih gorngv, yie mbuo sienx nyei, yie mbuo zaangc nyei, yie mbuo maiv haih cuotv, weic zuqc haaix zanc yie mbuo cuotv nor, ninh haih daaih hoic yie mbuo. Ninh haih daaih niouv yie mbuo weic zuqc yie mbuo yiem ninh buoz-ndiev lauh, ninh gunv yie mbuo daaih lauh haic aqv. Yie mbuo maiv doic gorngv taux, yie mbuo maiv doic cuotv. Liuz meih hnamv daaih meih haih yietc liuz zoux nouh. Meih zoux jiex yietc doic mienh, dangh meih nyei gu'nguaaz cuotv seix daaih yaac zuqc zoux nouh, zoux Saadaan geh mienv nyei nouh. Zoux nyungc horpc deix mv horpc deix, ninh haih bangh naaic daaih nduov, haih bangh naaic daaih niouv mbuo. Maaih deix zungv maiv zeiz ninh zoux nyei gong, mv baac mbuo maaih lamh mun, mbuo yaac mingh naaic ninh, mbuo mingh lorz ninh, mbuo mingh siangx ninh, ninh ziouc bangc naaiv haih lorz nyanc. Mienh muoz-doic aac, meih mbuo longx-longx nyei hnamv, meih mbuo zoux zuqc haaix nyungc ga'naaiv nyei nouh? Haaix dauh zoux hungh gunv jienv meih mbuo ih zanc norm ziangh hoc? Haaix dauh benx meih mbuo nyei Faalo Hungh? Haaix dauh benx meih mbuo nyei gong-ziouv, benx ndeic-ziouv, dongh mbuo haiz zoux haaix nyungc yaac baac biaux ndutv oix zuqc fu-sux ninh, zoux haaix nyungc yaac baac biaux ndutv oix zuqc mbenc bun ninh, oix zuqc caux ninh houv jienv waac, houv jienv nyunc. Taux ziangh hoc ninh hnangv nor zoux bun yie, yie ziouc oix zuqc hnangv nor zoux bun ninh. Mbuo zoux daaih mbu'ziex doic mienh aqv. Za'gengh maaih njien-youh nyei fai? Za'gengh duqv orn-lorqc nyei fai? Ih zanc se gorngv yie gorngv mbuox mbuo gorngv, maaih dauh Yesu dongh wuov ninh benx Tin-Hungh zinh ndaangc ninh yiem jienv, ih zanc ninh yaac yiem jienv, nqa'haav hingv ninh yaac yiem jienv. Meih nyei seix jiex liuz ninh yaac yiem. Meih nyei fu'jueiv nyei seix jiex liuz ninh yaac yiem. Meih nyei guaav fun nyei seix jiex liuz ninh yaac yiem. Dongh naaiv dauh Ziouv, dongh ninh benx lungh zaangc nyei Ziouv, benx lungh ndau nyei Ziouv, benx maanc muotc nyei Ziouv, yaac benx nyungc-nyungc nyei Ziouv, benx mbuo baamh mienh nyei Ziouv. Mv baac mbuo ganh maiv hiuv duqv ninh hnangv, weic zuqc mbuo zuqc maaic bieqc mingh tengx ganh dauh zoux nouh daaih lauh, hnangv deix Yiutai Mienh nor. Kuv jangx bieqc nyei ziangh hoc benx longx haic nyei. Haaix jangx nyungc-nyungc longx nyei, mienh a'hneiv zipv mbuo, mienh taaih mbuo, zoux longx bun mbuo, nduov mbuo gaav laaic zoux yietc liuz longx. Mv baac yiem mingh yiem daaih lauh daaih mv nzunc ziangh haaix oix zuqc zoux ninh mbuo nyei nouh. Zoux jienv taux ih zanc noic mv duqv ndutv. Gorngv yaac gorngv duqv, gorngv joux dangh yaac butv baengc mi'aqv. Hengx joux dangh yaac cuotv sic daaih. Maaih ziex dauh mienh nyetv haiz gorngv taux maaih dauh Ziouv haih bungx nqoi mbuo, haih bun ziangh maengc mbuo, hnyouv oix nyei mv baac gorngv maiv duqv. Gorngv liuz hitv deix fu'jueiv butv baengc. Gorngv liuz hitv deix gu'nguaaz-fun sin jorm. Gorngv liuz hitv deix mbuo buangh ziex nyungc sic dongh mbuo gorngv benx haaix jangx guaix nyei sic, benx jauv maiv njang nyei sic, aengx haeqv mbuo yietc nzunc. Dongh mv deix Yiutai Mienh yiem naaiv zoux ga'nouh, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv haih maaih mienh daaih njoux ninh mbuo, haih maaih mienh hnamv yaac korv-lienh ninh mbuo, oix daaih bungx ninh mbuo. Ninh mbuo zungv maiv jangx taux Ninh mbuo njunh jienv, nyiemv jienv tov Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo za'gengh zoux nouh kouv haic. Ih zanc ninh mbuo oix guangc, ninh mbuo oix bungx nqoi, ninh mbuo oix duqv zoux ganh nyungc, maiv zeiz zoux nouh. Hnangv nor ndoqv jienv m'nqorngv diev, bun nyiec nyei zienh ganh norm guoqv nyei hungh gunv jienv mbuo. Mbuo zoux nouh, mbuo nyei fu'jueiv cuotv seix daaih yaac zoux nouh. Ninh mbuo maiv oix hnangv nor yiem aqv. Ninh mbuo oix tiuv, ninh mbuo oix goiv ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo zuqc qaqv nyiemv, qaqv njunh, qaqv tov. Ninh mbuo yiem wuov haav deic-bung njunh nyei ziangh hoc, Ziouv yiem ganh norm deic-bung zoux gong. Yiutai Mienh yiem I^yipv Deic-Bung njunh jienv, nyiemv jienv lorz Ziouv nyei ziangh hoc, Ziouv yiem Mi^ndien Deic-Bung yiem wuov zoux gong, yiem wuov heuc Mose, yiem wuov paaiv Mose nzuonx mingh I^yipv Deic-Bung, dorh ninh nyei baeqc fingx cuotv I^yipv Deic-Bung. Mbuo sienx se weic Ziouv nyei korv-lienh. Ziouv bungx mbuo se laaix Ziouv nyei hnamv. Mose se benx yietc dauh Ziouv nyei gong-mienh. Ziouv oix paaiv ninh mingh zoux domh gong. Ninh gamh nziex nyei oc. Mbuo zoux gong mv zeiz gorngv mv gamh nziex. Mv baac Ziouv gorngv, Yie caux meih yiem. Yie ganh oix njaaux meih. Yie ganh oix mbuox meih hnangv haaix nor gorngv, hnangv haaix nor njaaux, hnangv haaix nor doix deix mienh gorngv haaix nyungc waac. Naaiv Ziouv ganh njaaux naaiv nyungc cong-mengh Mose, heuc Mose, Mingh aqv, meih gunv mingh aqv. Ih zanc Mose ziouc cuotv daaih, dorh jienv auv-jueiv gan jienv ninh yietc jauv nyei cuotv, mingh lorz ninh nyei gorx. Lorz liuz ninh nyei gorx liuz, ninh mbuo ziouc aengx lomh nzoih mingh tengx jienv lorz ndau waac I^saa^laa^en nyei mienh gox mienh. Liuz gapv zunv doic nyei ziangh hoc, ninh mbuo cingx daaih mbuox naaic deix mienh gox mienh gorngv, Ih zanc se Ziouv buatc meih mbuo nyei kouv naanc. Ziouv buatc meih mbuo nyei kouv nyei dorngx. Ih zanc Ziouv oix daaih bungx meih mbuo. Ziouv daaih lorz meih mbuo aqv. Ninh mbuo a'hneiv haic, ninh mbuo ziouc za'gengh ndoqv njiec baaix Ziouv, dongh wuov haih bungx ninh mbuo nyei maengc wuov dauh Ziouv. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc hnangv naaic. Tov Ziouv ganh dorh yaac yienx meih mbuo nyei jauv. Baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Aengx maaih ziex nyungc dongh yie maiv hiuv, maaih ziex norm dorngx yie mingh maiv duqv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5 万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000.